What's up, mga kaabyan? Ridya ruman kita sa sangka episode kang Biyaheng Antique. Sa kadya nga aga, imawi kami sa paglagaw kag eksperyensyahan ang sangka gems kang Barangay Bululacao, Sibalom, Antique, ang Marasunson Falls. Ang Bululacao may tatlo ka falls nga ginapabugal. Ang Kalagsakan Falls, Marasunson, kung sa diin amo dya ang lagawan ta sa kadya nga adlaw, kag ang Atabay Falls, ang pinakarayo nga falls sa tatlo. So, mag-umpisa kita, mga kaabyan, sa pagpanaw halin sa may barangay hall. Pagkatapos natun kang courtesy sa barangay kapitan kag sa mga kagawad, nagpa-assist kita kananda before kita magpanaw. So, kadya nakita nyo nga full gear kita kadya nga adlaw habang nagapanaw paadto sa may Marasunson Falls, kay kung sa diin, mainit ang tiyempo kang pagpanaw natun, mga kaabyan. So, dapat may proper gear ikaw before magsaka sa bukid. Kay syempre, mainit, dapat may jacket, may kalo. Kag syempre, hindi natun paglipatan ang atun nga sunblock. So, kaimaw natun sa kadya nga adlaw, paadto sa may Marasunson Falls, ang mga tourism staff. So, nakita mo, imaw natun ang naka-color pink nga jacket, si Kagawad Annalie. So, hambal ni Kagawad, ang pagpanaw kuno halin sa may barangay hall paadto sa Marasunson Falls is mga 45 to 1 hour nga panaway, mga kaabyan. So, mapreparar kita, dapat may dara gid kita mga tubig. Kag syempre, dapat naka-stretching before magsaka sa may bukid. Makita nyo, mga kaabyan, gapanaw run kita padulhog paadto sa may Marasunson Falls. So, bale ang atun nga gin-agyan kadya is medyo steep. Kag okay lang dya nga kung baga ti mauranun, no? Kag mara ang lupa. Pero sa eksperyensya namun, ang gin-agyan namun is mas tawhay kaysa sa iba nga mga falls nga agyan kay dya tana medyo may trail gid tana. May aragyan gid mismo nga ana, unlike sa iba nga mga falls sa may banwa kang Sibalom is medyo masiuk kag wara gid gawa ti trail nga maagyan. So, habang gapanaw kami, o, dya si Edwin, no, may bitbit nga pagkaun para karon sa igma natun didto sa falls. So, makita natun ang view nga mga nami kag ang bukid kang Mount Poras. So, puhay-puhay gamay anay habang nagaamat-amat panaw pa gid pasaka kay medyo mabug-at ang atun nga lawas sa kadya nga tiyempo. Kay kadya lang pa gid kita nakasaka sa bukid. So, habang nagapanaw kita, nami gid tana ang view, ang kapoy mo madura tana, kay puro green kag bukid ang maagyan. So, ang trail kang Marasunson is more likely gid tana maagi kita sa mga kabukidan kang Barangay Bululacao. Hambal ni Kagawad, no, may mga maagyan kita nga mga kamalig, which is, dyan kuno ang iba is mga lupa kang mga taga Barangay Bululacao. So, dya si Cindy, ang atun videographer, si Tito Bok. So, outfit check anay kita. Naka-leggings kita, may jacket, may kalo. Kag, mga kaabyan, wara kita nagsapatos. Kay man-an natun nga mabasa gid karon ang atun sapatos, pero mas nami nga ang sapatos natun is for trail para hindi tana madanlog. Ba, kanami ka tsura ni Rapi ba? Smile, smile ba? Pero nakapoy run, ha. Kag si Tito Bok, dya run. Ang atun nga assistant of the day. So, nakapuhay kita gamay, diretso ruman kita sa panglakatan natun paadto sa falls. So, ang Marasunson gali is nakasulud sa may Sibalom Natural Park tana. Kay ang Barangay Bululacao is sara sa barangay nga nakasulud sa Sibalom Natural Park, which is protected. So, ginatudo ni Kagawad dya kara nga part is kon sa diin ang andang tubigan. So, maagi ra man kita sa kalapadan kang ibang tawo. Tawhay lang si Boss Joseph, gabitbit katun kamera. So, hi anay, Sins. Hi anay. Jacket-jacket lang danay kuno sa 4 ka minutos nga panaway, pero karon sa mga tunga-tunga, ubahanay run dya ka jacket kay grabe ang atun nga mabalhas, mga kaabyan. Kag syempre, sangka tip ta man, kaabyan, no, kay nakasulud sa may natural park ang Marasunsun, so dapat protektahan natun ang atun nga kabukidan. So, dapat natun amligan, mag-adto kita sa mga patas kaya protected area, paminsaron ta gid as tourist or mga locals nga nagaadto or nagalagaw, dapat. So, tapos tuklad, manulhog naman ta sa masikot nga aragyan. Hupya. Hinay-hinay lang kay madanlug ang dalan. So, nagagamay nga nagagamay, kag daw nagasiuk nga nagasiuk ang atun nga aragyan habang paadto sa atun nga aradtunan. So, basa ang aragyan kay ginaagyan tana ka tubig. So, makita natun nga duro mga lamon sa kilid. O, hinay-hinay lang. So, una nga sapa nga naagyan natun. Pa-AA lang ra, pero nakapoy run na. Gwa run dila na. Grabe run kuno balhas ko. Nagagwa ang fats sa 6 ka minutos nga panaway. O, ara na naman si Joseph, nagadalagan-dalagan kay para mauna na naman siya kuno sa unahan para mabidyuhan niya, ho. So, medyo nga part, mga kaabyan, naagyan natun nga may naga-landslide nga bukid. So, puhay gamay, dya kasi Tito Ben nagapang-interview naman kon ano nga barangay kuno sa may pihak nga rian. Tapos magsulod ta ba ito? Turang kwan? Sa sulod, dapat sa ano, sulod, mama, no? Sa tabay, sa likod to dya, tabay to. Di ba? To tabay ka, boss, lagi, ah? Okay, nakapuhay ta gamay, kag nakachismis gamay, diretso naman ta saka sa may bukid. Smile, smile lang, pero kapoy na gid ang tuhod. So, dya nga part, mga kaabyan, didto nagatalang kita sa atun nga ruta. Paunahon ta atun nga guide anay si Kagawad Anli. So, kadya nga kita nyo, naginakas ko run ang kahalo kay tam-an kainit. Baw si Tito Edwin, no? Di pa AA lang, pero kapoy naman na. Okay, madulhog na naman ta. Nami yuhom nila, kay rapit lamang kano, gali scam. Chill-chill lang, kapot kang payong na si Rafi Boy, oh. Pero kamay gakumod, kaina pa ra gakumod nga. Padulhog na naman, pasaka na naman. Bukas pa ra ang payong na, pero karon na magsaka liwan patuklad sa may falls. Kipot run ra. So, madulhog ruman kita sa tama ka steep nga durulhugon, panaog sa bukid. So, estimate ta may katlo run nga bukid nga dulhuganay. O, hinay-hinay lang, kay mataas. Amat-amat run uba sa jacket si Tito Edwin naton. Importante ya, secured ang aton nga kan-on. Kag ang sud-an, kag ang dapli natun nga porbida. So, makita natun, tama ka steep ang atun nga durulhugon. Hinay-hinay lang kay basi makadakop ta karon kang puyo, wala kag ikadlawan ta ti Edwin sa likod daw. So, daw nagsisigawa kami ba nga nag-adlawanan kami paadto sa may falls. Okay, puhay-puhay. Si Rafi Boy, si Edwin. Nami run gid yung yuhum ni Edwin, pabi na, rapit run kuno kay padulhog run kami sa may bukid, wara kamaan nga medyo marayo pa gali ang falls. Kag habang nagapadulhog kita sa may bukid, dya run gid namitlang ni Edwin nga daw nagsisi run gid nga amo run gali ang gid to na nga pabi na, marapit gali is kam nga marayo. So, ang 45 minutes is daw nagsurosobra 1 hour kita gamay antes makalab-ot sa may falls. Rapi Boy, kaya pa, Rapi Boy? O, pinay lang sa padulhog, Rapi Boy, kay basi kung magiging kwento ka na lang sa 2025 bala haw. Kapot maayo, board siya sa may lunok, kapot maayo. And after ka 11 minutes nga panaway, so nakita naton si Rapi Boy, o, gagwa na dila ya, pero pa-AA pa na, ah. Masinaw kag pwede naton imnan, eh? Testingan ko para kaninyo, ha? Ari, oh. Eh? Aw! Kangros. Tayaw. Yan. Sabi, gamay bi nga video bi, lantawon ta, op, nakita si atun nga videographer Joseph Alipis. After puway, paspas na naman ta panaw saka naog. So next natun, after natun puway, panaw naman kita paadto sa may Ang ginapanawan natun is ang amo run dyan siguro ang lawas kang falls. So, mabato-bato run kag medyo tubig-tubig. Kag, syempre, madanlug kay may tubig. So, amo gid man tana ra bay. Basta may tubig gani, madanlug or basa, madanlug gid. So, hupya, tikang labug, tikang nga bahul, naog, kag mag-andam kay basi makamumo, makadakup pa kita ka puyo kag tilapia. Hupya, manig-popcorn. Okay, puhay na naman gamay. Si Tito Edwin na, gapangalot run ka, kapoy na siguro ka. Wala, kaina pa man to ginhambal ni kagawad nga rapit lamang run, naga nga. Indi pa kami panaw kaya man. Wari na si Cindy, o, wara lang kabatyag ka ginasaka, naog na, ha, bisan kasakit unto na. And yes, finally, dya run kita, nakita run natun ang Marasunsun Falls. So, ginatambayan natun ang pungko, puhay anay gamay, chismis, refresh, water break, kag kaun gamay kang pang-energy booster. And kita natun, atun nga videographer, Joseph Alipes the boy. Ma-water break anay. So, pabi natun, dyan lang kita hasta sa may kahig kang falls. Gali, hambal ni kagawad, pwede kita kasaka kung mara ang falls mismo nga lawas. Kay magpasaka kita sa Marasunsun Falls, kung duro or madanlug, delikado kag advisable nga dapat may kalat gid magsaka sa may Marasunsun. Tapos natun water break, kaabyan, maprotika naman kita, ma-intro kita in 3, 2, 1. So, mayad nga aga, mga kaabyan, dya pa gid kita sa sangka episode kang Biyaheng Antique, kung sa diin malagaw kita sa may Marasunsun Falls. So, sa kadya nga aga, ridya kita run sa may kahig kang Marasunsun Falls. So, halin kita kaina sa may barangay hall nanda kang Bulalacao, mga 1 hour, 45 minutes to 1 hour nga panaway. Halin didto sa mga malisod nga aragyan, paadto didya sa may kahig kang Marasunsun. So, bubhay, masaka kita sa anang bukid, kay didto kita malibot pabalik. So, mga kaabyan, pagkatapos natun makalab-ot sa may kahig kang atun Marasunsun Falls, Dali run lantawun natun kung sa diin nagaragasak ang tubig nga maramig halin sa may falls. So, rudya ruman kita magtuklad sa mabatuhon kang lawas kang falls. So, tikang, tikang gamay, tikang bahul, hupya. Kag rudya run kita sa babaw. So, una pa lang dya, mga kaabyan, no? Una pa lang dyang lugot-lugot kang falls. So, makita natun si Edwin, kay gamay run gid lang ang tubig natun. Nagtesting tana buul kang tubig sa may falls kung pwede gid man bala maimnan or hindi. Kag nagapanghugas tana, makita natun, mga kaabyan, no? Sige bika-bika pa dyan, may makita na ang buli na, ha? So, habang nagatuklad kita, ay abaw, pabi ko, kagamay lang nga tikang niya, didto run kita sa babaw, baw mahapo gali. So, mayad lang, mga kaabyan, no, ang falls natun is hindi amo ra kalapad ang ana nga tubig. So, pwede natun masakaan hasta sa may babaw na mismo nga parte. So, makita natun si Rapi Boy, nagapahunay-hunay anay kay masakit sa tuhod. Masakit sa tuhod ang pagtikang-tikang sa babaw kang falls. Kapin pa, ang bato is sakit sa kahig, trawis tana. So, dapat kung mag-hike kita sa may babaw, kamaan kita maghalong gid. Kay gina-advise gid nga mas nami may kalat, kag may proper nga training ang imo lawas, kag preparado, kay dapat prepared ang imo upper body kag ang lower body, which is nga amo ang imo mangin kabakud sa pagsaka sa Marasunsun Falls. Kay dya itestingan gid ang imong lawas kung ano kabakud halin sa pag-hike hasta ridya sa may falls mismo nga atun nga adtunan. So, makita mo, no? Daw naga-Spider-Man kita, daw ma-kiss the wall kita, patas kang Mount Guiting-Guiting. So, makita mo, nagatiri-tirin kami panaw pasaka sa babaw, wara run anay istoryahanay, kay makapoy gid. So, nakita natun si Rapi Boy, abaw, kada saka sa may sangka buklod, nagapungko na naman siya magpuhay. Siguro kung sa paminsarun niya ni Rapi Boy nga nagapungko lang, mayo pa kaina nga wara ako nagtawas sa may amo kaya nga adventure. Kay kung harus-haruson pa lang ang tuhod mo kung magsaka, daw magwa gid dila mo ka kapoy. Nga daw mautod run gid. Kag op, picture-picture danay kay sa atun nga gwapuhon nga photographer, kaimaw ni Rapi Boy nga nagapanguy-ab. Para sa atun nga documentation, kuno abi nga nagasaka gid sang mayo kag nagapangapyot kamayad sa may bato para hindi lang madagdag. Mga kaabyan, ang Marasunsun Falls is tama gid kataas. So, kung magsaka kita sa anang lawas, may sa part nga mataas didto, dapat hindi ikaw maharawaun. Kay kung harawaun ikaw, hindi ikaw gid, makudug-kudug gid kahig mo pasaka sa babaw. So, posing-posing bi danay kay Boy Joseph. Sangka A anay dyan, Boy Joseph, A. Kamang Boy Rapi, kamang Borge, kamang. Wara na si Boy Joseph. Wara na si Boy Joseph, nagakamang ala Spider-Man. Bo, rason pa lang, gakadlaw lang ko, pero ang kahig ko kaya, daw malatas, daw makas ang mga cable na sa kahig ka sakit kang bato. Paspas, Edwin, sige, lalagana lang daw sa wara lang sa kibot na ba, magsaka pa to sa babaw. Una pa lang ra to, pero karon bala, makudug-kudug gid ra kahig mo. So, gani, mga kaabyan, no, habang nagasaka kita, so dapat maging cautious kita. Man-an natun nga kada tikang is dapat safety gid. Kag amo ra permi, kada mag-field kami, ginahambal nakun nga kung mag-adto kami sa may field or magsaka sa mga falls or mag-adto sa mga tourist attraction nga delikado, safety is the first priority. Yuhum-yuhuman ta lang ang mga kakapoy ta, mga Borge, kapin pa si Boy Rapi, o. Kada kadlaw lang ra, pero nagsisi man magtawas kanamun. So, kay daw nakabatyag kami kang gutom, kag man-og alas 12 run man gid nga amo kaya nga tiyempo, nagpuhay kami anay sa next pa gid nga lugot-lugot kang falls antes sa anang puno. So, makita natun, no, nagaubahan run natun nga mga kaimaw dya. Kay nakapoy gid, nagutom run, kay wara pa kuno kang pamahaw, kag nag-inom kang tubig para sa water break natun. So, habang nagatambay kami, nagairistorya gamay, nagachika-chika, habang nagaigma. So, dya makita natun, no, mga time-lapse natun. Hala, sige, hamal, Borge. Nami gid hamal-hamal namun, eh, kay Mga pagtuklad namun, pag-igma namun, busog gid kag solve kay ang atun nga igma is ginprokurar ni Kapitan kag ni Kagawad kag mga barangay council. So, manamit nga purbida ang amun kaya nga igma. So, nakita natun, no, burubuy-on kag ang pagpanghawakan ni Tito Edwin. Kita gid nga busog run kang pakpak nga manok kag ang siki na makapasik-pasik run pasaka sa babaw. So, after natun igma, mga kaabyan, no, nagdiretso ra man kita sa panglakatan ta paadto sa may ulo kang falls. So, dya ang next is daw mabudlay run nga trail kay ayawan ko kangita kang kung sa diin kita magpadusdos kang atun or makakapyot atun nga kahig nga paklang, no? Yan, kita niyo ra, may mga madanlog nga mga lumot. So, dapat maghalong lang gid. Kag ang atun nga lima, dapat kamaan gid mang-grip. Indi kita mang-grip sa bukut ti stable nga karaptan. Kay basi kung madudos ta bala panaog, aw. So, sige, bira, paspas, Rapi Boy. So, makita ta na daw 90 degrees ang wall kang atun nga Marasansan Falls. Ay, salamat. Nakita pa ta man ang manami nga view kang Marasansan Falls, kag sa may upper part na, no, makita natun ang barangay kang Barangay Bulalakaw, which is mahuna-huna ta gid sa atun nga pamisaran nga, ay, tama man gid kataas ang Marasansan Falls. So, lantawa bala si Boy Joseph, o, daw kakamang nga daw si Spider-Man nga daw mangaun kang dan, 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 dan. Zoom in, bi, zoom in, bi, zoom in, bi. Abaw. Abaw, nakita natun yan, na-videohan ta gid to. Ano ra to, Rapi? Ginaluslos mo ra short mo ra na. Daw mapadudos ka na lang sa dalum. So, dan, amo ra kanami. Ay, bukun gali kanami. Kay may itsura ni Tito Bong. Dan, makita natun ang Barangay Bulalakaw. So, kaya pa, pre. Hayhay lang nga, dar-a lang sa kadlaw, Pre Joseph. Sagi makita nyo nga sagi kumod si Edwin, pero indi ko lang mabatian kung ano ginhambal na. Ginapakumod ko lang ra para kuno kay nagakudug lang kuno kahig na. Ginakadara-dara na lang sa kadlaw. Op, op, op. Hinay-hinay lang, Borge, Rapi. So, amo ya mga view, mga kaabyan, makita natun ang Barangay Cabladan, Barangay Aningalan, kag ang Barangay Bulalakaw. Daw kaina pa kami gasaka anay, pero daw wara man gyapon nakita ang puno kang falls nga ya haw. Abi lang, ipamatian ta bi kung ano ya ang hambal ni Edwin sa anang. Ano mahambal mo sa experience mo sa Marasansan? Shit. Shit, Marlene. Mabalik ka pa? Pwede. Pero indi run kadya sa sunod eh. Minsaron ko danay. Ay, abaw, kay nakadab-ot lang kita sa puno kang Marasansan, na nagkarukan nyo ba si Tito Bok? Ano to na ginaluog na sa may dalum kang tubig man. Habang nagapuhay kita, mga kaabyan, no? Marigo sanay kanday Edwin kag si Rapi Boy para ma-freshen up kag ma-energize ang daliwan sa pagpabalik natun sa Barangay Bulalakaw. Abi, sangka piece yan, Boy Joseph, abaw. So, mga kaabyan, nag-abot run kita sa may main falls kang Marasansan Falls. So, kaya makita natun nga gamay gid gawa ang tubod kang tubig. So, hambal ni Kap kaina nga anali, nga mas na-prefer natun nga pwede maadtunan mga tag-ururan, mga halin August hasta sa November. Kay kung kaya nga January to July, medyo gamay gawa ang tubod ka tubig. So, dali run, lagawan natun ang Marasansan Falls, kag lantawun kung ano kanami ang Marasansan Falls sa Barangay Bulalakaw, Sibalom, Antique. So, habang nagahawak si Edwin kag nang gina-enjoy ang tubig ka Marasansan, ma-water break ta anay bi, kay daw ginauhaw gid haw. Testingan ta man kung ano kanamit ang tubig ka Marasansan Falls sa Bulalakaw. Kag gina-advise gid man, no, natun mga kaabyan nga dapat kung mag-adto kita dya is dapat may enough kita nga tubig. Maybe 1 to 2 liters nga tubig. Kay kung masaka kita ridya is mahubsan ka gid kang paranawon. So, mga abyan, no, makita natun ang isa ka war pig nga gapanaw, gasuksok kang boxer, no? So, ang war pig sa kaunting kalamlaman. Kaalaman mo, yun, but Ang warty pig ay endemic o makikita lamang dito sa municipality ng Sibalom. Pero pasalamat kita kananda, no, kay gin-imawan na kita ridya. Kay imaw ni Sir Edwin, Sir Rafi, kag si Mr. Carlsberg. Kay imaw kang tourism staff, day Cindy, kag si Joseph. Kag syempre, gapasalamat man kita sa mga barangay kapitan, kay Kap Indencio, kag anang mga barangay kagawad, mga kaabyan, sa pag-assist sa kadya nga paglagaw natun sa Marasonson Falls. Kay kung bukut kananda, wara kita nakalab-ot ridya sa tourist attraction nga safe, kag makabalik mismo sa may barangay proper pauli. So, antes kita mag-uli, no, ilantaw natun kon ang mga kulukoy dya nga nagaririgo sa may falls mismo, oh, kag nagapanalog dyan. May basi kon napanalog na kon sawa bala, oh, delikado pa. Oh, lantawa nyo bala si Pre Rapi Boy, ah. Lantawa nyo bala si Pre Rapi Boy, ah, ginatestingan na ang karamigan kang tubig. Basi bala kon maglutaw-lutaw kaw dyan nga daw salbabida, pre, aw. Guys, no? Time check, it's, ano oras yan, Sep? 3. Alas 3 na, no? So, pauli run kami. Kag ang atun makita kadya, no? So, ang amo ria ang Mount Poras. Amo ra ang protective nga forest kang Sibalom. So, imaw natun ang taga-tourism, Municipal Tourism Office. Gindara na kami sa mga kalalat-an, no? Gugudong si Rafi. Oo. Ang aton migo, indi run kapanaw. Kay bal-an mo, nagtukar ang iya arthritis. So, makita naton nga ang balay nga ina, amo na ang aton nga kadtuan. So, dira nakapark ang aton nga salakyan. Kag subong aton ginabagtas ang pirti ka tibusok nga dalan, no? So, ginapangamuyo lang namon nga idul-ong niya lang kami sa maayo. Kag indi niya kami pagpabay-an. So, amo ni ang amon nga view, no? So, ari, oh, i-zoom ko bala. Dali lang. Na, ara, oh, ara ang Mount Poras. Kag amo ni ako mga grupo, oh. Na, ari, oh. Ari si Buknoy, oh. Rapi. Oh, ari si Rapi. So, ari, oh. Tama, lakat na ta kay daw kadulom na. So, ari pa gid, oh, pirti naman ni kataas, oh. Kagina ko pa ginapamangkot ang kaugalingon ko nga nagkadto ko di man. Nga nagupod-upod pa ko diya man. Yes, this kind of field. Oo, kita mo, kung wala di sa kakadto si Cindy ngani, wala sa nag-English-English mo. Nagaguluwa ang mga English nila di. Especially gid dya kay Boss Arbo, yun di puga. Minami gid niya, boss. Nag-upod ka di, tani, patay ka na sang kakapoy. Mayo lang kay sakto ang desisyon mo nga wala ka nag-upod. Kita nyo na, guys, oh, pirti kadalom-dalom gid sang banglid, ah. So, ang adventure namon diri, no, i-share ko lang, no, sa mga wala kabalo, no. Naghalin kami gina to sa banwa, sa opisina sang tourism. Naghalin kami to takna alas 11. So, nakadangat kami di sa busay nga buhi man, pero gahapo-hapo. Ano oras na to gina, man? Alas 2. So, subong alas 3, napauli na kami, ah. Sibalom is now renowned for its tagline, "Experience the gems of Sibalom," as we explore the magnificent ecotourism destinations and natural wonders of the municipality. Tourists have the opportunity to embark on unique and natural adventures, explore captivating natural attractions, unique delicacies, safe and comfortable accommodation, and immerse themselves in the warm hospitality of the local community. It is formulated to enhance access and standards of tourism destinations and services, and promote the tourism potentials as a center of ecotourism and natural adventure destination in Antique and Western Visayas. Gani, dali mga abyan, imawi kami sa paglagaw sa mga nari-sari nga mga establisimento, mga pwede naton maadtunan sa banwa kang Sibalom. Daad kamo namon nalipay sa paglagaw ta sa aton probinsya, mga kaabyan. Magkiritaay liwat kita sa sunod nga paglagaw kada Sabado sa mga manami nga turismo sa banwa kang Sibalom. Yoka Artianza Remix.